Ala twĩtaa climbers kana hill climbers. Mavia aa me ruti kĩvathũkany'o ila ũtonya ũtũmĩa kũmalĩsa. Na ti lasima ũtũmĩe makanda, ve ngwatĩlo syĩ mavianĩ asu ila ũtonya ũtũmĩa kwĩkwatĩla kũmalĩsa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa 5 twĩ Makĩndũ Eagle House, katĩ katĩ wa Nyekini Hotel na Coast Hotel. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatia kĩwĩo kyaku kyende kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Bulldozer, MCA wa Kĩthimanĩ asya ngavana Wavinya Ndeti nũthũkũmĩte ala meũlea mayĩtasya maendeeo. Mũyumbe Caleb Mule easya Akamba tũneene na wasya ũmwe 2027 na NGCDF ndĩkakwatwe nĩ mũndũ. Ũng'ei wa kaawa Kyanza ve Matũngũlũ nĩwĩkathĩĩe. Aĩmi metye ũsesei, MCA asya ũng'ei ũũ nũminĩte mawĩa. Na Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩweekĩa saii mũtalatala wa kũkwata mbau ala me mamutha me mwanya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, kanisa wa Katoleki nĩwakwata Pope mweũ ĩtina wa makadino 133 ala meũkũna kula kũmũsakũa, na wonany'o kwa wonany'o wa syũki yeũ ũla umĩlile Sistine Chapel kũya Vatican. Robert Francis Prevost, Cardinal wa kuma nthĩ ya America, nĩwe wasakũwa ta Pope mweũ, ũla nĩwe wa mbee kũtw'ĩka Pope kuma nthĩ ya America. Robert Francis Prevost, ũla wĩna myaka 69, yu akeetawa Pope Leo the 14th. Who is he? We've never heard him before. And when eventually he arrived on the loggia and they saw this tiny figure barely able to look over the parapet, you know, they were saying, "Who could this man be?" We have smoke in St. Peter's Square now, so that when the new pope is walking down the hallway, Peter's eyes are following him. Here we are. There we are. Pope Leo the 14th is now appearing. Pope Leo the 14th. Coming to the central loggia of the basilica. Very special moment. Very special moment. And here he is. There he is, Card. And the applause going up, the greeting, the waving, big smiles. How amazing. Pope Leo the 14th. Pope Leo the 14th. Amazing. Smiling. A smiling Pope, yes. You can see who wouldn't be taken by the moment and I think going through his mind, you know, the weight of this responsibility. MCA wa Kĩthimanĩ Paul Mwanzia Muli kana Bulldozer easya kana ma MCA ala meũleana na ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti na kwasya kwoo kũithũkũmĩtwe nĩ ala matesĩ wĩa na mataanengane mavata ma ene nthĩ moo kũla kwĩ ngavana. Kavindanĩ kau, Bulldozer we easya nũkũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩ kenda kĩsio kyake kĩkwate maendeeo. Ben Mũsaũ. Bulldozer aineena na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Yee Mwatũ ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũtemwa kwa kĩwanza kya mathaũ sukulunĩ ũyũ, nĩwavũthĩĩsye ndeto sya anyanyae mbungenĩ ala methĩĩtwe maivũa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, aimaweta ta mo mavalũkĩte nthĩnĩ wa wĩa woo wa kũnengane mavata ma isio syoo. Maithyũũka kũũ, mayasya ngavana ndathũkũmĩte, na tũsakũĩtwe ĩmwe. Na tũsakũĩtwe ĩmwe, we ngavana aĩlĩte ũthũkũma kĩsionĩ kwaku ũtevo ata? We ngavana ĩ, ũtamwĩtĩtye kĩndũ ĩ, emana wĩna thĩna kĩsionĩ ata? Ngavana nũũmanya kana vaa Yee Mwatũ nĩvenda kĩwanza? Tyo inyie MCA naĩlĩte ũmũtavya? Ngavana nũũmanya kana vaa Yee Mwatũ nĩvesĩ velaĩle ĩsĩla lelũ ũkavike vaa Kalũkũnĩ? Ngavana nũũmanya kana vaa nĩvenda kĩw'ũ Ndovoi? Ũla waĩlĩte ũtavany'a nũũ? Nĩ MCA. Kwoou nenda kwĩa MCA ila siasya ngavana ndathũkũmĩte. Mo mbene nĩmo mambĩte ũveili, nĩmo matathũkũmĩte. MCA Bulldozer nĩweevĩta kũendeea kũthũkũma na ngavana Wavinya Ndeti, aimenda ene nthĩ kũmakwata mbau. Vai mũndũ wendaa ũmanthĩwa kĩveti. Mo asu meteele makamanthĩwe kĩveti nĩ ma MCA ala meũthũkũma ngavana ĩ. Mo mesa ũkyumĩsya vakotaĩtĩwa kĩte metho. Tyo waĩlĩte ĩmanthĩa kĩveti. Na nyie kĩĩ kya Kĩthimanĩ ward ndikaendaa ĩmanthĩa vu ve ngavana Wavinya wa Ndeti. Nĩ kana andũ makwa meke ata? Matetheke. Na ũla ũtenda aitetheka kĩsionĩ kyake, eteele 2032 syathela, nĩw'o tũkesa ũneenea ngewa ĩngĩ. Kwoou nenda ũmwĩa vuvu nĩũngamĩte vaa, ndeũmũvitha andũ makwa ma Yee Mwatũ, andũ makwa ma Kĩthimanĩ ward, mũikese ũkengwa ĩ mũndũ. Tw'ĩkai ngavana Wavinya wa Ndeti, na mũitw'ĩka Bulldozer. Nĩ kana maendeeo maendee kũka ũndũ mokĩte ata? Mokĩte. Nĩtwathi ĩmwe. Asyai sukulunĩ ũyũ wa Yee Mwatũ nĩmakathie ĩtambya ya kũtemwa kwa kĩwanza kya mathaũ sukulunĩ ũyũ, maiweta sukulu ũyũ ta ũtaaĩthĩwa na kĩwanza kya mathaũ. Kelĩtu kakwa kauma sukulu kasembete kambĩa, "Mama, tũitemewe kĩwanza kena ũtanu mwingĩ mũno." Namũkũlya, "Nĩw'o?" "Ĩĩ." Neeta kala kangĩ kambĩa, "Ĩĩ, nĩw'o mamu, tũtemewe kĩwanza." Nasya, "Na Ngai nĩwĩkaa nesa, na ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo." Nĩngwona Ngai nĩwĩkie nesa ĩvinda yake yĩla ĩvikie atũseũvĩw'e kĩwanza. Nũndũ nyie nzomete sukulu ũũ, o twĩsĩla ngongonĩ isu, o tũisembea o ngongonĩ isu. Na Ngai ndiona nũtwĩw'ĩie tei, na ĩvinda yavika ĩseo ya maendeeo kũmona. Nũndũ wa mathaũ, wĩsethĩa nĩmeka talent ya mĩcheso kũthaũkĩa vau na ethwa no kũkũka. Yu kwanza mbee nene kũkũka, veimbwa ve navasi nene ũkesa ĩthĩa nĩmaimbwa matonya ũkũka. Nũndũ kĩĩ kĩnini mũno ũkesa ĩthĩa ona mũndũ oka vaa nũndũ wa matw'ĩku ala me ĩvo, mũndũ ona akĩsisya Wĩsa ĩthĩa ii syana ikũka ona ndwenda ũsisya, nũndũ katonya ũkasiĩtye, wĩona nĩ ta uwe wakatonyethya. Wĩsisya ũu kĩisemba. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaelesya kana ve na vata wa mbaĩ ya Mũkamba kwĩvanga na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana maikavĩtye ĩvuso ya kũlika silikalĩnĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene wa 2027. Ĩngĩ nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla kana vai na vata wa silikalĩ kũveta kĩnandũ kya NGCDF mokonĩ ma ayumbe. Aiweta kana kĩnandũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩ kya ũtethyo mũno na kyaĩlĩte kũvetangwa, ĩndĩ kyaĩlĩte kwongelwa vandũ va kũvetwa. Mule aneena kĩĩ ĩvindanĩ ya walany'o wa kũnengane basarĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩkala vaa kauntinĩ ya Masakũ. Dan. Kyathĩnĩ kya kwasya kĩsio kya basarĩ kĩla kyatwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kalama. Asante sana. Mbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaelesya kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe yĩ nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa, na yĩĩ nĩ ĩvinda ya kwĩvanga na kwona ũndũ mbaĩ ĩno ĩkũlika silikalĩnĩ ũsakũaninĩ tũendete. Raila mamina siasa, atũtiaa va? Akasemba va? Akalika silikalĩnĩ. Silikalĩnĩ nĩvo ve kĩla kĩndũ. Nĩvo ve sitima. Nĩvo ve ũandĩkani wa syana sitũ. Nĩvo ve kĩw'ũ. Nĩvo ve syĩndũ syonthe, ona nzaa mũyĩw'a mwĩ silikalĩnĩ. That is very true. Naitũ tũitiwa vau. No twosa tũkalika vu silikalĩ, Akamba nithyĩ tũte silikalĩnĩ twĩ ithyoka. Na nĩ wĩa witũ no pomwe. Pomwe. Twĩ ũmwe na vayerwa twĩ na nzaa. Kũtamanyĩie thĩna. Nĩ athaa yekata. Na yaĩlĩlĩka yĩthaa ĩkwene ndwĩsa ũmĩatha. Tene mũlua Mũtĩsya ndaatũtia ũpinzaninĩ ũla twĩ naw'o. Yu tatw'ĩkie saa sitũ nĩ sya kwasi kwĩawa ĩ, tũi streetinĩ. Tasemba streetinĩ, Raila Amolo Odinga ndainda newa handshake. Atwitiwa ũvau. Tĩvoye Ngai nĩ kenda tĩonw'e nzĩa nzeo. Na tĩyeka ũtũmĩwa ta Akamba ũndũ tũtwĩte tũtũmĩĩtwe ĩvinda yĩĩ yonthe. Raila Amolo Odinga eenda kula sitũ syĩ 1.5. Ndoka ndakwata na Kalonzo. Tĩimũnenga kula sitũ syo. Yu noonie mũndũ ũngĩ wĩany'a madharau wĩtawa Rigathi Gachagua. Unatwĩa nyinyi kura zenu sasa, nyinyi mnasema kura zenu na ni chache, 1.5 zinaweza peleka mtu wapi? Aya monie ndasyo. Yu tĩtwĩkie tĩ important ĩndĩ nĩ kenda twĩthĩe nũkũtwĩvaasya mũthemba ũsu. Nũndũ eenda ila kula sitũ matũmĩe ũndũ matũmĩaa tũtiwova. Nĩkyo kĩtumi ngũmwĩa ngatĩĩa kũya. Kula sitũ ta Akamba iikatũmĩwe mũthemba ũsu. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana vai na vata wa kĩnandũ kya NGCDF kũvetwa mokonĩ ma mbunge, nũndũ nĩvatonyeka kyavetwa, ene nthĩ aingĩ makanyamaa vanene mũno. Mbesa sya NGCDF nĩsyo syonekaa nĩ mwene nthĩ. Yu ithyĩ tũnengawe NGCDF per year about 180 per member of parliament. Na ko nĩsyo syonekaa, nũndũ nĩsyo syĩ bursary ithi. Bursary, ũmũnthĩ, total tĩnengane milioni 74. 74 million. NGCDF is the most and the best, is the most and the best governed fund. Yaani nĩ fund ĩla ĩsũvĩawa. Public participation ĩla naendee, aingĩ manaisye i mbesa sikĩteongelwa. Ũla kwasya mbesa vandũ va ũtilwa syongelwe. Pesa yenu magavana sisi hatushiki. Pesa yenu iko kando. Aneena nthĩnĩ wa syathĩ ithi, nĩvanenganwe mbee wa syeki sya milioni 70 kwĩ amanyĩw'a onthe ala manausũĩtye fomu sya basarĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũmandũ, Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũvĩa wa ũseseĩ wa nthĩnĩ wĩweta ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul Charles Were Ong'ondo nĩũendee kũsyaa matunda na silikalĩ yĩleelya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũyumbe ũũ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, anene ma ũseseĩ matongoew'e nĩ Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Doctor Raymond Omolo nĩmaweta nĩmaĩkĩĩthisye ĩtina wa ũkunĩkĩli kana ĩvuti mũthemba wa pistol ĩla ĩnakwatĩkanie mokonĩ ma ĩsilĩlw'a nene nĩyo ĩnatũmĩkie kũmwatha na kũmũaa mũyumbe ũũ kyumwanĩ kĩvĩtu. Mũtũtia Charles Were Ong'ondo avanĩĩwe kũthyũmũw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Benjamin. Ngava sya ũseseĩ syĩweta ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mũyumbe wa Kasipul Charles Were nĩũendee kũsyaa matunda. Ũkunĩkĩli wa kĩ-nthĩnĩ wĩonany'a ĩvuti ĩnini mũthemba wa pistol ĩla ĩnakwatiwe mokonĩ ma ĩsilĩlw'a anene nĩyĩkĩĩthiw'e nĩyo ĩnatũmĩkie kũmũaa mũyumbe ũno. This morning, we have made significant progress with the ongoing investigations that were led by the Director of Criminal Investigations. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja ewete ĩvuti yĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩitũmĩka kũtwaĩĩsya ũmaamai kaũntĩ Nairobi na Kiambu, kĩko kya oyu mĩtũkĩ na mũthyanĩ wa mwai ũũ ũvĩtie. Specifically, the same firearm has been implicated in three separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025. This progress demonstrates the National Police Service commitment to resolving this case with the highest standards of professionalism and diligence. Kyathĩ kya mathiko kya mũyumbe ũũ kĩvanĩwe kũtwaĩw'a kwĩ ũnĩ, na silikalĩ nĩumya ũtano kwa ene nthĩ vamwe na ateti methĩwe na ũuu na mainenga silikalĩ mwanya kũminũkĩlya ũkunĩkĩli ũno. As a government, we continue to urge for calm and caution on behalf of everybody, because we need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. Na yu ngava sya ũseseĩ syĩweta iinamba kũmanya kĩtina kya esilĩlwa kũtwaĩĩsya ũaani ũno, na maileelya ũkunĩkĩli ũũ nginya ũw'o ũmanyĩkane. You may have noticed that the last suspect that was arraigned or arrested was yesterday night. So it will be a bit premature to conclusively or to even to speculate what the actual motive is before full investigations and of course interrogation is done. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maovisa ma ũseseĩ isionĩ sya Matũngũlũ nĩmakũlw'a kũkotheesya mĩsako isionĩ sya Kyanzavĩ mĩũndanĩ ya kaawa, kũla kwĩthĩĩtwe na ũng'ei mwingĩ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya Kyanzavĩ, Francis Mwĩkya Kalinzoya, aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana aĩmi maendee na kũtala wasyo nĩkwĩthĩwa ve nzangili syĩũlika mĩũndanĩ yoo masaa ma ũtukũ syĩyovete na mĩio myathe na kũketha kaawa woo, vala mekwĩsilya kana kaawa ũsu ũtwaiwe nĩ ithii sya kaawa ila itembĩtĩkĩlye. Nake MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwaumanĩa ũng'ei ũsu wa mĩũndanĩ ya kaawa, aiweta kana no ũndũ ũmwe na kwananga mawĩa ma ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala mathũkũmaa mĩũndanĩ. Boniface. Francis Mwĩkya aelesya kana mavinda maingĩ masaanĩ ma ũtukũ, nzangili syĩthĩĩtwe ilikaa mĩũndanĩ yoo ya kaawa isionĩ sya Kyanzavĩ na kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũng'ei na kũendeea na ũnyamasya asungi ma ũtukũ ala methĩwa manengetwe wĩa wa kũsunga kaawa wa ene nthĩ. Twĩ na thĩna mũnene wa mũũndanĩ witũ wa kaawa, nũndũ wa anake matũmĩtwe na andũ angĩ makoka ũvũa kaawa ũtukũ, makatw'a ũtukũ. Maya nĩ kũtw'a na kwananga, no ti kũtw'a kwa maana. Kethwa mokĩte makathũkũma mũũndanĩ, matw'a nesa, makonũnũke ũtuwa na meyĩvwa. Lakini moka ũtukũ makavũtũa, ũkethĩa kaa keũ na kala kethĩ konthe kamavũtũa, kangĩ ateka ku nthĩ. Na nĩumya mwĩto kana serikali Nĩkũlya serikali, yaani DC waitũ na andũ ma serikali ma security, meve me tayari kũpambana na ũng'ei w'oka ũsu, kenda wĩthĩe nĩmatetheanĩsya security ya Kyanzavĩ na security ya serikali itetheanĩsye nũndũ wa andũ asu ũndũ matonya kũkwatĩkana, nũndũ kwĩ andũ ala meũmatũma moke ũvũa kaawa. Mwene kĩvĩla ũyũ waelesya kana ũũ nũndũ wĩthĩĩtwe ũikala matukũ maingĩ na kumya ũkany'o ata ala methĩĩtwe maitwaĩsya kĩĩ maosaa matambya maivetanga vo, na yu no nginya maovisa ma ũseseei mosalĩle na kũmatetheesya kũĩthya kana ngetha yoo ndĩnaendeea na kwanangĩka. Ve andũ ana matwaĩawa ala mena tũthii twoo twa magendo, makaendaa kwĩka atĩ kũthiana meũka. Kwoou nĩmo maĩle ũkyekewa mũno. Asu namo makamanyĩka ũvoo wamo. Nũndũ andũ aingĩ ala moyaa kũu ma vaa Mindonĩ, vetawa nyũmba matakutha. Andũ asu onthe, na nĩmo matũthĩnasya nthĩnĩ wa mũũnda kwingĩa ng'ombe. Vai andũ angĩ methaa mena thĩna ũsu. Ate serikali nayo yose hatua, vamwe na security sitũ mose hatua kũtũmĩa nzĩa ĩla matonya ũtũmĩa, ona ketha yĩva. O ĩngĩ ayongela kana ala methĩĩtwe maitwaĩsya ũng'ei ũyũ matembeaa meyovete na mĩio myathe, na nĩ mũisyo kwa ene nthĩ kwĩthĩwa yĩthaa yĩ nguthu nene ya andũ ala methĩawa maitwaĩsya ũsangili masaanĩ ma wĩoo na kũvithũkĩa mĩũnda yoo. Meũka me tayari makwete silaha, meũka mena tũvanga na kĩla kĩndũ kenda ũkethĩa moona mũsikalĩ waitũ nũndũ ndena ĩvuti, nĩmamũtĩsya na kavanga. Kwoou, kĩla kĩvo nĩtũkũmũtya mwĩto, ketha na andũ aseo, moke ũvũa kaawa maĩvwe nĩ Kyanzavĩ, lakini ti kũka kũya. Nũndũ mũndũ yu alika mũũndanĩ oye, yu kĩla kĩũmũkwatĩa vo ĩ vandũ vake. Nũndũ makwatwa, angĩ mekengana makasya mendete ũmantha ng'ombe, na veimanthawa na makunia, mũndũ akuĩte ĩkunia, kana akuĩte syĩndũ sya mĩtũngi ya ũkethea kaawa. Na kaawa kevo na nĩmakwatawa kũ mũndũ yasya emanthaa ng'ombe. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka aikwata livoti ĩno nĩwaweta kana nũkũendeea na ũsukumĩa maovisa ma ũseseei kũĩkĩĩthya kana maũndũ aya nĩmaĩla. Aiweta kana vai waĩlu mawĩa kana kũndũ kũla kũetae mawĩa kwĩ ene nthĩ kũkaendeea na ũvĩngĩĩswa. Na ũũ nĩ ũndũ ũmwe ũla wĩ katĩkatĩ kana wĩ mokonĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ no taema ũthĩnĩkĩwa. Neenania na Madam DCC, and I can assure you, nũndũ cooperatives under the county government, I can assure you for free, security ya mashamba asu nĩkũenanzĩwa. Nĩnaneena na Madam DCC na nũkũenance security. Kwoou we, neka ngũwonie o kwĩ saa, waathĩwa vu kana wakwatĩwa vau, don't blame Kyanzavĩ Farmers Cooperative Society. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kyanzavĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩweekĩa saii na kũtw'ĩkĩthya mwĩao mũtalatala wa andũ me mamutha me mwanya, kana Persons with Disability Bill, vala ũkwasya silikalĩ yake nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya aki sya andũ ala me mamutha me mwanya nĩsyanewa ndaĩa. Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyĩendee na kũvetanga isiĩi ila itumaa andũ aa matakwata maũthũkũmi na maũvuso ma vata. Easya kana mũtalatala ũũ nũkũĩkĩĩthya aa mena mamutha me mwanya nĩmethĩwa na aki ya kĩsomo, mawĩa, ũiiti, kwĩkonĩa maũndũnĩ ma ũteti, vamwe na kwĩthĩwa matonya kũlika kwa ũlaisi nyũmbanĩ na kũndũ kwa wanda. Caleb. Akĩneenea nyũmbanĩ ya ũsumbĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana yu mũvango wĩ mwanya wa kũĩkĩĩthya kana andũ ala me mamutha me mwanya nĩmakwata yanya o ta andũ ala angĩ na kũmavetangĩa isiĩi ila itonya ũtuma matakwata yanya ta andũ ala angĩ wĩ mũvangonĩ. To all the people, fellow citizens living with disability in Kenya, this framework provides a robust, inclusive framework that provides all the necessary incentives, necessary safeguards to make sure people living with disabilities live their full lives as the rest of society. Ruto nĩwaweta ĩngĩ kana kĩ-mĩao silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya wĩananu wa andũ onthe me mamutha me mwanya, kũu akĩnengana mwolooto kwa nzama ya ũandĩkani vaa Kenya kana Public Service Commission kũtũngĩĩa mũvango wĩ mwanya wa kwonany'a ũndũ andũ ala me mamutha me mwanya maendeeye kĩ-wĩa nzikayonĩ sya kũmambatya ndeve. As part of our efforts to strengthen disability inclusion in the public sector, I direct the Public Service Performance Management Unit of the Public Service Commission to reinstate the disability mainstreaming performance indicators in performance contracting. This indicator is crucial for evaluating and holding institutions accountable for their inclusivity, making disability mainstreaming a measurable and essential component of institutional performance. Akĩkĩa saii mũswada ũũ wa andũ ala me mavutha me mwanya, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ syonthe wa katĩ na mũtiũko nũkũendeea kũkwata mbau andũ aa na kũmanenga yanya nthĩnĩ wa maũndũ monthe. With the signing of this law, ladies and gentlemen, the real work now begins. Its full promise cannot be realized by the National Council for Persons Living with Disabilities or the Ministry of Labour and Social Protection alone. It will require collective action by all stakeholders, including national and county governments, legislators, civil society, the private sector, and all Kenyans of goodwill. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Alimũ anene kuma sukulunĩ sya sekondalĩ Kitui ala mathyũmũĩe wĩa nĩmambĩĩsye ikundi ya kũete ũmwe, kũnengane ũmanyi na ũtũĩka, vamwe na kũtetheesya isio ila maĩ kwa maũtao na maũndũ ma maendeeo. Maineenea mũsyĩnĩ wa Kitui ũmbanonĩ wa kũvingũa ikundi ĩĩ, alimũ aa ma tene measya kana kũthyũmũĩa wĩa kwaĩlĩte kwĩthĩwa mũthya wa ũthũkũmi woo, ĩndĩ nĩ kũvingũa mwanya wa kũtaa na kũthuthya andũ isionĩ sya ndũanĩ, na mũno maũndũnĩ ma kĩsomo. Onesmus. Alimũ anene ma secondary schools vaa Kitui na ala mathũmũĩe wĩa nĩmooka vamwe na kũsĩvya ngwatanĩo yoo ya Retired Secondary School Principals Association of Kenya, Kitui Chapter. Ngwatanĩo yalongywa vaa Kitui vala kĩlelo nĩkwete alimũ aa vamwe ĩtina wa kũthũmũĩa wĩa, vala makethwa meitethany'a kwĩsĩla ũneenany'a na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. To bring retired principals together for the purpose of sharing experiences, networking, and collaboration. Like today in our lives, today is a very special day for us. To create forum for members to mix and mingle with one another. Maineena nĩmaweta kana kwĩka kũsomethya ti o mũthya wa kũthũkũma mwene nthĩ, na ta ngwatanĩo ya alimũ nĩmakũendeea na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla isionĩ sya ndũanĩ myanyanĩ kĩvathũkany'o, vala maweta kana ngwatanĩo ĩna kĩanda kya kũtetheesya vanene kĩsomo kũendeea na kũkĩla isionĩ. To give back as individuals and the group to the society by serving the communities in which we live. Please don't forget the groups, people around you. That might be God design your blessings to come from that point of view. Don't usifungie. If they approach you to be a member of the board, just go and be. If they approach you to be a chairman of a group, a self-help group without that, give them feedback. God is going to bless you for that. Makundi kĩvathũkany'o na ala methoketw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmakathĩa ngwatanĩo na kũmĩweta ta ĩkũtethya vanene kwĩana kwa isio na kũtetheesya mwalimũ ũthũmũĩe wĩa kwĩkala ate na mesilya mathonokete. Furahia kwa kuona union. Hapa is somewhere, hapa ni mahali kwa kuseek solace. You come to hide here. Nasikia mko na kama welfare ya burial, which is very okay. Sorry for, yeah, this mtu akilose husband, spouse, which is very good. Hapo unakuja kuseek solace. Take care of the union, of the nini, of the association. The association will take care of you. Ndio, we hold strong sana. However small ama much mnatoa, it will keep going. A long journey is started by one footstep. The initiators did us proud, and we are happy that you have brought us together, and we want to pray earnestly that we are going to continue in the same spirit. Let us encourage those ones who are away. Let them join us and we move as a group. O na wĩ o vo, alimũ aa nĩmakwata motao ĩũlũ wa mĩtũmĩle ya mbesa vamwe na ũndũ matonya kwĩyĩkalya na kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle ĩvindanĩ mate na mĩsaala ya kĩla mwei ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mwalimũ ndanekala ta mũthelele. You know, we do not have time to interact. I want to tell you, I want you to be sincere. First, we started as a teacher. From there, we moved to the offices. In the offices, you are isolated by the teachers. Immediately, we become the time you receive that letter, you are by now appointed or deployed. You are isolated by your teacher. They don't want to be you because they are seeing you as a small God. But we don't want that one to continue. Ti livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Kaindo kai. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa 5 twĩ Makĩndũ Eagle House, katĩ katĩ wa Nyekini Hotel na Coast Hotel. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ngwatanĩo ya eki ma masavu mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, internal auditors, nĩendee kũthingĩlĩĩla vata wa kũtũmĩa nzĩa sya teknoloji, na mũno maũndũ ma AI, kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya maũthũkũmi moo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Lilian Wangeshi, aineena kauntinĩ ya Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano yoo ya 22, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwambĩĩte kũtũmĩa nzĩa ii kũthima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ mĩvĩanĩ ĩĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsye ĩkomano yĩ mwanya ya ngwatanĩo ĩĩ ya eki ma masavu kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, Lilian Wangeshi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, nĩwaweta kana nĩmaendee kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana ũtũmĩi wa AI, kana artificial intelligence, wĩnavikĩa kũvalũkya ũthũkũmi woo, ĩndĩ kũmĩtũmĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya ũthũkũmi woo. The internal auditor of the future has to leverage on technology, and we are saying that we are collaborating, we are communicating effectively with our stakeholders, and we are coordinating also with other professional institutions so that we work in that synergy to drive value. Nũkũweta kana vena vata wa eki ma masavu kũtũmĩa nzĩa ĩĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi woo wa ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia silikalĩnĩ sya kaunti na ila nene nĩwatwaiwa ũndũ vaĩlĩte. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Turkana, Jeremiah Ekamais, na ũla evikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ, nĩwamakũlya eki ma masavu kũatĩĩa mĩao ya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. We want the internal audit to form a central part in the management of or effectiveness of issues of the counties, majorly to deal with issues of risks and controls, because we need to evaluate controls in order to ensure that there is proper management of resources in our county. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa Mũsumbĩ, Profesa Kithure Kindiki, easya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩũlĩtwe nĩ mama mboga na andũ ma bodaboda na ĩyumĩtye kũĩkĩĩthya mavata moo nĩmathĩnĩkĩwa na nĩmakwata maendeeo kwĩsĩla mũvango wa Bottom Up Economic Agenda. Aineenea kũũya Mawingu Kipipiri, kauntinĩ ya Nyandarua, Kindiki ĩngĩ asya oyu ti ĩvinda ya ũteti, nĩ ĩvinda ya maendeeo, na ĩvinda ya ũteti yavika, ũteti ũkaendeew'a. Wengine hawataki tutembee tufanye kazi ya maendeleo, sababu wanataka sisi kama watu wa Mlima Kenya tukwamilie kwa siasa za uchochezi, siasa za ukabila, siasa za kueneza chuki. Na tumewaambia hatuna time, hatuna muda. Kazi ni mingi. Tuko na muda tu wa kazi, hatuna muda wa siasa za chuki. Kweli si kweli? Nĩguo andũ aitũ? Wale wa siasa ya chuki, tuachie siasa za wale. Sisi ambao tunazingatia siasa za maendeleo, na sisi watupee nafasi tufanyie watu wetu kazi, si ndio? Nĩguo andũ aitũ? Mimi niko hapa kuwaambia we are ready for the job. Muda ulipotea kidogo, tulikuwa na matatizo kidogo ya uchumi. Mungu ametusaidia sasa, hiyo matatizo imeanza kupungua. Sasa ni wera 24/7. Wera Jumatatu, Jumanne. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla